Кӧрігҷілернің халых кіні республикада 2018 чылдох тоғынып пастаан. Ол туста хазна президентін тапчатханда, аны чуртасха пастағызына киргеннер. Амды сах андағ кіннер Россияның 89 регионында азыл парғаннар. Че пу тусха піс ол тоғысты апарар тирең пілістерге читіп алғабыс. Аның ӧӧн пӧгіні табығларны орта, азых паза сайбағ чох иртірері полча. Пістің мында улуғ монитор пар, хайдар чыылысча, кӧзітчелер прай участковый табығ комиссияларның, хайди иртче табығ. Ӧӧнінде піс кӧрчебіс. Анда закон хоостыра прай иртче, алай ба чох. Компьютер хоостыра волонтёрлар одырчалар, сыныхтапчалар. А пістің мында халых палатаның хоостыра группалар парлар. Мобильный группа, юридический группа, мониторинговый группа. Мин устап парчам мобильный группаны. Республикада ирткен табығларны прай 800-че кӧрігҷі хайығда тутхан. Оларның 60-ы Ағбандағы ӧӧн кінде тоғынған. Пеер табығ участоктарының сайбағлардаңар искіре кірзӧк, сах андох андар чорых тудып, пілдізі чох сурығларны пӧк турғаннар. Иди удаа кірчеткен сурыныстар аразында пропискалары пасха орында, олох туста ӱннерін чуртапчатхан чирде пирібізердеңер полған. Хайзылар кӧрігҷілер, наблюдательлер, орыс тілінең чоохтирға кирек, тіпчелер, пісті анда позытпинчалар, алай ба карандаштаң бюллетеньді, ниме, турғысчалар, кемге ӱн пирчелер. Аның ӱчӱн піс аны прай сыныхтапчабыс, иртірчебіс. Пӱӱнгі кӱнде, пӱӱн піс тоғынғабыс, хайзы сығдыратчалар пістің дее Хакасиядаң нимес, а Омский областьтаң, Московский областьтаң, паза Хызылчар, Норильсктің. Аның ӱчӱн піс оларны пірдее хыйыхтабин, оларға идӧк чарытчабыс, оларның сурығларын нандырчабыс. Ағбандағы ӧӧн кіннің устағ-пастағлары табығларға тимненісті идӧк муниципальный пӱдістердегі волонтёрларға паза кӧрігҷілерге ӱнетін экскурсия даа иртіргеннер. Тоғысты пос хараанаң кӧріп алза, хайғай ізестіг тіп таныхтапчалар халых пірігістерінің араласчылары. Альберт Колумаев, Сергей Казьмин, хабарларға.